Lasi arjume dong di lake silencer pipe along pini thondet pusi labang ase black dak lo. যদি মোৰ ভিডিঅ'ৰ পৰা চাই কিনি আপোনাৰ দোকানত আহে, আপুনি এইটো ডিছকাউণ্ট দিব নেকি অলপমান? হয়, হয়, হয়। আপোনাৰ ভিডিঅ'টো যদি কোনোবা চাই কিনি আহে, আহে। 100% কিবা এটা ডিছকাউণ্ট মই দি দিম। Kardom Karbi Anglong, lasi pini kedo lake dak Mahadeva Motor Used Bike Showroom dak, second hand bike mesen mesen do dak, location abang ke la Kheroni hala thana pen lapu nangparchet lote ladak lo. Lasi ladak second hand bike mesen mesen akimi condition ateng dak do, lasi neli nangpaklang ponpo dak. Lapu la Kheroni thana adung West Karbi Anglong. Lasi lahai lo bike lo. Lasi neli ko-an an ma dak ador nangpaklang pon ilitum aphan lapen kecheng pen laso video kejut an nanglang non. Nanglitum ta second hand bike mane nam ingtung duk do pulote dak nanghumri lo, a bike mepikpik. Lasi neli ador nangpaklang pon nangtum aphan nangthan ikpo. Namaskar, dada. Tangte ladak showroom abang ke alangli lo mane lo dada, প্ৰথমতে আপোনাৰ নামটো জনাবনে? মোৰ নামটো অজয় চৌহান হয়। অজয় চৌহান। হয়। আৰু ইয়াত লোকেশ্যন? লোকেশ্যনটো আপোনাৰ হয় খেৰণি পুৰণাবস্তি তিনিআলি, নিয়াৰ পুলিচ ষ্টেচন। দোকানৰ নামটো হয় আপোনাৰ মেছেজ মহাদেৱা মটৰ্ছ। Lasi labang ke R15, laso model abang ke neli ning dokpikan, jo ekdom akimi condition lang. Second hand tinte labang ke, mi lor lang jo lohok ta jo. Asi arjume dong di lake silencer pipe along pini thondet pusi labang ase black dak lo. Ekdom good condition si dolang ya bike abang ke, ekdom akimi ya theklong la jo, ekdom new condition. ইঞ্জিনৰ কণ্ডিশ্যনটো কেনেকুৱা হ'ব এইটো? ইঞ্জিনৰ কণ্ডিশ্যন একদম ধুনীয়া হৈ আছে, A1 হৈ আছে, ইঞ্জিনত একো কমপ্লেইন নাই। যেতিয়া মোৰ দোকানত কাষ্টমাৰ আহিব গাড়ী কিনিবলৈ, তেতিয়া মই ইমানখিনি অফাৰ ৰাখিছোঁ যে কাষ্টমাৰ গাড়ীটো চলাব, যাক দেখুৱাব মন আছে দেখুৱাই ল'ব, দেখুওৱাৰ পিছত ফুল ছেটিছফেকশ্যন হোৱাৰ পাছতে গাড়ীটো ল'ব। মানে এডভান্স ল'ব পাৰে? হয়, হয়। অ। First, nangli jongsi pine doubt do pute nangli solai ta long. চলাব মানে পাৰে আৰু নেকি? হয়, হয়, হয়। চলাব পাৰে। চাব পাৰে মানে। হয়, চাব। মডেলটো এইটো কিমান? দাদা, এইটো 2019ৰ মডেল হয়। 2019ৰ হয় ন? হয়। ৰানিং কিমান চলিছে দাদা এইটো? ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 27,800 kilometre. Te nanglitum theklong lo, kilometer pon pilang, 27,986 kilometer lang, labang CD lang, non he lang ekdom new condition lang. Lasi, oh, দাদা, এইটো প্ৰাইচটো কিমান আছিলে বোলে? প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ ইয়াত গোটেই কাগজ পাতি কৰি কিনি, transfer, insurance, pollution চব কৰি কিনি 98,000 ফাইনেল প্ৰাইচটো আহে। 98,000 lapen sob kagos along thai pu ladak abang ke, 98,000 pura complete. হয়, complete. Pura complete kagos along thai pu dak nangli men pen document along dophit pu lapen laso bike abang ke. Lasi, laso bike abang ke details chini laplo. Engine condition ta mesen lang. Lapen la kilometer ta komhek lang. Lasi non abang ke laso bike abang labang ke Yamaha FZS. এইটো, দাদা, এইখন মানে কেতিয়া মডেল হয় এইটো? এইটো আপোনাৰ 2019 লাষ্টৰ মডেল হয়। Last model. হয়, লাষ্টৰ মডেল। ধৰি লওক আপোনাৰ 2020ৰ মডেল। অ, অ। ABS হয়, single channel ABS। Lasi don mari tum labang ke Yamaha FZS version 3 labang ke 2019 model lapen condition ta mesen lang. আচ্ছা, দাদা, এইখন বাইকটো টায়াৰ চায়াৰ মানে কণ্ডিশ্যনটো কেনেকে, এইটো বিষয়ে ক'ব আপুনি? হয়। টায়াৰৰ কণ্ডিশ্যনটো একদম ধুনীয়া আছে, চাব পাৰে আপুনি। টায়াৰটো একদম ঠিকে আছে, গাড়ীৰ লগতৰ টায়াৰ হয় আৰু গাড়ীত 1 টকাও কমপ্লেইন নাই। কমপ্লেইন নাই ন? কমপ্লেইন নাই। Te, pen ta chinilo, bike ekdom new condition si dolang non ta. দাদা, এইখন মানে কিমান কিলোমিটাৰ চলিছে আজিলৈকে মানে? ৰানিং হৈছে আপোনাৰ 20,000। 20,400 kilometer. Lasi running komhek lang lapen engine tu eku problem nai ikon. একো প্ৰব্লেম নাই, seal engine, seal block হয়, আপুনি চাব পাৰে। Disc brake aphi ta aphrang ta dolo lapen ekdom akimi ateng lang lapen ador le dinang. দাদা, এইখন প্ৰাইচটো কিমান পৰিব? প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ ইয়াৰ 78,500, including all paper. All paper? হয়, including mane all paper. Angton kagos sob okay longpo, nangli men pen mane chibanai fit longpo, lasi kiman buli koisile apuni? 78,500. 78,500 pen nanglitum laso agari hem chepon longpo. Ekdom new condition lang. Lasi don mari tum non abang ke Apache RTR 160. Lasi laso agari kelang pen mi-olang, color ta white color. দাদা, এইখন কোনখন মডেল হয় মানে? 2017ৰ মডেল হয়। 2017ৰ। আৰু এইখন condition tyre চায়াৰ কেনেকুৱা হ'ব? টায়াৰৰ কণ্ডিশ্যনটো চাব পাৰে আপুনি, একদম ব্ৰেণ্ড নিউ হৈ আছে। নতুনে লাগিছে হয়, টায়াৰটো। একদম নতুন লাগিছে। Akimi nutun tyre abangke. আৰু ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যনটো কেনেকুৱা ইঞ্জিনৰ এইখন? কণ্ডিশ্যন একদম ধুনীয়া আছে, ইঞ্জিনত একো কমপ্লেইন নাই। পাৰে ন এইখনো? কিলোমিটাৰটো ৰানিং হৈছে আপোনাৰ 24 কিলোমিটাৰ। Kilometer, sob dak display an thamate la speed meter na sob okay thala, ekdom new condition wala ta. এইখন চেল কাম কৰে ন এতিয়াও? হয়, হয়, চেল তেল পুৰা চব okay আছে, গাড়ীত চব একো okay। Complain নাই। Mane sel ta akimi ateng lang. Lapen engine condition pura akimi ateng lapen nangli namne ako ta ladak solai long mane lasi adore arjinang. দাদা, এইখন কিমান, প্ৰাইচ কিমান পৰিব? প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ ইয়াৰ 66,000, গোটেই কাগজ পাতি গোটেই কৰি দিম। 66,000 pen nanglitum laso Apache nanglitum hem chepon longpo. Lasi dolang, kaprek kaprek a-bike dolang, lapu ta dolang. Lapen labangke Pulsar NS 160, 2000. এইটো আপোনাৰ 2020 মডেল হয়। 2020 model. Model. আৰু এইখন condition, engine condition কেনেকুৱা? ইঞ্জিনৰ কণ্ডিশ্যন একদম ধুনীয়া আছে, একো খোলা নাই ইঞ্জিন। Lasi এনেইতো চলাব পাৰে। হয়, হয়। কণ্ডিশ্যন আপুনি গম পাই যাব। Lasi sob okay ase, soato tyre এইটো নতুন আছে। Tyre akimi lang lapen aphi aphrang ta tyre akimi lang lapen dak display, kilometer lang dena. গাড়ী হয়। 35,200. Okay, condition sedang lapen price, দাদা, এইখন price-টো কিমান হ'ব? প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ গোটেই কাগজ পাতি কৰি কিনি 74,000. 74,000. Nanglitum laso agari 74,000 pen nanglitum hem chepon longpo. দাদা, এইখন bike-টো ABS হয়নে? হয় দা, এইটো ABS হয়, double channel ABS হয় এইটো। Oh, double channel ABS হয়, হয়। Double channel ABS. Jongsi nanglitum double channel ABS nangji pulangte la Mahadeva second hand bike showroom along vang long-ikpo. Lasi dolang, scooty ta do lapen Splendor haihui a-bike ta do, a-bike ta do, neli nangpaklangpo. Lasi don man atum pini kevang lapu de, nejirpo Samson Kathar lapen puke Windom Teron, Windom Vlog. Lasi pini atum dak bike second hand showroom nangkelanglo. Mesen mesen lapen nanglitum aphan nangpaklang aphan. Anam jum hek pen along-i lasi. Bike no West Karbi Anglong Kheroni. La, Mahadev. La Windom la R15 naman bata ha. R15 ali. La Pulsar. Oh, Pulsar 150 jo mesen na lasi naman bata ha. তে দাদা, আপুনি যোনটো ভিডিঅ'ৰ লগত কৈছে, প্ৰাইচটো চব ৰিয়েলে কৈছে ন আপুনি? হয়, হয়, ৰিয়েল প্ৰাইচটো মই কৈছোঁ। আৰু ইয়াৰ পৰা বেছিও নলওঁ মই, আৰু হ'লে 500, 1000 টকা কমিয়ে যাব। অ, অ, হয়। কমিব পাৰে, মানে কম thulang sita lapen ke pabat belo, মানে বেছিটো হয়, হয়। ডিছকাউণ্টটো হৈ যাব মানে। Kan bang ya dak dukan ahin pen kan sama khoi, ya, kan sama, izin kan. Ten ten. Non bang ke Pulsar 150. Abe dada, এইখন কোনখন মডেল হ'ব? এইটো 2019ৰ মডেল হয়। 2019। হয়। তাৰপৰা পুৰা কালাৰ চালাৰটো পুৰা নিউ দেখা পাই আছে। হয়, হয়, কালাৰ, গাড়ী কণ্ডিশ্যনৰ ভিতৰত একো কমপ্লেইন নাই, গাড়ী একদম A1 হৈ আছে। চাব পাৰে আপুনি, এটাও গাড়ীত স্ক্ৰেচ নাই। হয়, হয়, হয়। হয়। পুৰা ষ্টিকাৰবিলাকো পুৰা অ'কে আছে। হয়। বৰ্তমান নতুন কণ্ডিশ্যন আছে। আৰু কিলোমিটাৰটো চাই ল'ম এতিয়া। কোনটো হ'ব কিলোমিটাৰ? এইটো হ'ব ন, 22,000টো? অ, 22,114। Kilometer 22,100. Panch running chola, lapen model abangke kiman model, modelto? 2019ৰ মডেল। 2019 model labangke ekdom mesen lang jo, color abangke black lapen red, হয়, mix. Red and black. Red and black. হয়। Color abangke lasi mesen lang, engine pura okay hobo? ইঞ্জিনৰ কণ্ডিশ্যন একদম অ'কে আছে, একো চাব নালাগে, ইঞ্জিন একদম টিপটপ হৈ আছে। Engine ta mesen lang, te disc brake aphi aphrang. দাদা, এইখন প্ৰাইচটো কিমান হ'ব? প্ৰাইচটো ইয়াত ৰাখিছোঁ মই গোটেই কাগজ পাতি কৰি কিনি 71,000। 71,000 price, pura laso bike. Ningdok parikha mama ningdok, Pulsar. Lapen labang scooty Metro Edge. Labangke ekdom color ta maroon red color, lapen dak running lang na. ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 22,000 kilometre. Lapen এতিয়াও চেল্ফ ষ্টাৰ্ট আছে এইটো? হয়, হয়। Self start si dolang non ta, mane kick nangnelang ekdom akimi condition. দাদা, এইখন প্ৰাইচটো কিমান হ'ব? প্ৰাইচটো ইয়াত ৰাখিছোঁ মই 39,000, গোটেই কাগজ পাতি কৰি। 39,000? হয়। Labang ke kom tiga 39,000, 40,000 নহয়। Lasi nanglitum ta scooty namji pulangte to kagoj sob okay. হয়, চব কৰি কিনি দিম, insurance, transfer, pollution এইকেইটা চব কৰি কিনি 39ত আপুনি পাই যাব। আৰু 39। মডেলটো হয় আপোনাৰ BS4 model, 2018 model. অ, 2018 model na? 2018 model labang ke 39,000 pen nanglitum la hem chepon longpo. Lapen non abang ke lake jangthu kecho kekom, mane tel kong khai. Lasi non abang ke labang ke jangthu kecho kekom, nanglitum nihang ke labang ke Hero Splendor model tu. Model আপোনাৰ 2016 model হয়। Oh, 2016 model, হয়। No? Aru kilometer abang ke 26,000 running chotlang. Oh, তাৰপিছত self এতিয়াও চালু আছে? হয়, চেল্ফ টেল্ফ চব অ'কে আছে, একো টেনশ্যন কৰিব নালাগে, ইঞ্জিনো অ'কে আছে। আহি কিনি আপুনি চলাই পেলাই চাব পাৰে। চাব পাৰে। Gari ke lahelo pura okay, lang red color. Lasi price abang le itum arju bonang. দাদা, এইখন প্ৰাইচটো কিমান? এইখন প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ transfer, insurance, pollution কৰি পেলাই 52,000। 52,000. Lasi labang ke 52,000 pen nangli longlokpo, gari kagoj sob okay longpo lapen gari condition nangtum theklonglo, akimi lang pura, tyre sel sob akimi lang, sel sob condition lapen speed la meter sob okay. And 52,000 pen nanglitum la longpon long. Ako puthot ako nangpo labang ke scooty TVS. দাদা, এইটো কোনখন মডেল হয়? এইটো আপোনাৰ 2017ৰ মডেল হয়। 2017 মডেল হয় না? পুৰা চেল্ফ চব অ'কে আছে? চেল্ফ টেল্ফ চব অ'কে আছে, গাড়ীত একো প্ৰব্লেম নাই। 25,000 velang yo running. Lapen self pura okay si dolang condition, engine o pura okay? হয়, ইঞ্জিন একদম ঠিক আছে। ইঞ্জিন ব্লক আজিলৈকে খোলা নাই, seal engine, seal block. Seal engine, seal block হয় ন? হয়। Jupiter, TVS Jupiter. TVS Jupiter. Scooty. হয়, দি দিম মই। অ। দাদা, এইখন প্ৰাইচটো কিমান? প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ গোটেই কাগজ পাতি ট্ৰান্সফাৰ লৈ কিনি 39,000। 39,000? হয়। তাৰপিছত মানে তোমাৰ 39,000 pen nangtum ta hem 39,000ত আপুনি টায়াৰটো, কাষ্টমাৰক মই টায়াৰটো বদলি কৰি পেলাই দি দিম। টায়াৰটো, অ। হয়, আপুনি টায়াৰটো বদলি কৰি পেলাই দি দিম 39,000। Nangtum la tyre abang ke ban hoilo, lasi tyre abang ke akimi longponpo. 39,000 angbong, kagoj sob okay. Lasi non abang ke lapu dolang, Yamaha FZS, দাদা, এইখন কোনখন মডেল হ'ব এইটো? এইটো 2020 মডেল হয়, 20ৰ মডেল হয়। 20 হয় ন? হয়। 2020 মডেল হয়। আৰু এইখনতো পুৰা ইঞ্জিন একদম seal engine, seal block হয়। ইয়াৰ ভিতৰত আপুনি 5 বছৰৰ ইঞ্জিনৰ ৱাৰেণ্টি পেপাৰটো পাব, যোনটো য়ামাহাৰ পৰা মোক দিয়া হৈছে। হয় ন? হয়। 5 বছৰ abang ke guarantee. হয়, ইঞ্জিনৰ ৱাৰেণ্টি পেপাৰটো। Engine abang pura 5 bosor lake matha nang nangli. Tyre ta sob okay lang. Then aro running ৰানিংটো হৈছে আপোনাৰ 19,000 kilometre. 19,000 kilometer, pura new condition. হয়। মানে আপুনি, মই ষ্টাৰ্ট কৰি দেখুৱাইছোঁ, চাব পাৰে আপুনি চাউণ্ডটো। Arki ta jume sana, normally to jo. Akimi ate la condition, ekdom good condition lang. Lasi prapjin te labang nang nam deno. Color le blue color. Ase ta jo yo. Ase ta jo lake price. ইয়াৰ প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ 79,500, 79,500 including all paper. All paper, 70, 79,500. 79,500. Nanglitum laso bike longpon ikpo blue color Yamaha FZS model 20. হয়, 20 model. 2020. Jo, laso bike abang ke labang ke Honda ingtui krang ta pukho ase bike to. Pura color salar sob thike ase. Ikhon gari namtu Honda ki ase? Honda Hornet. Hornet CB. Honda Hornet, এইটো BS4 model হয়, BS4। 2018ৰ model হয়। 2018 model, 28 running, 28,600. Lasi don mari tum labang tani start itu, start kori dekham aro. Pare no? Lasi la self start ekdom good condition, aki condition atenglang, nanglitum theklong neli si ke start lo, lapen tyre sitame choklang. টায়াৰটো একদম নতুন হৈ আছে। নতুন হৈ আছে। আগপিনে পিছপিনে দুটাও টায়াৰটো একদম নতুন হৈ আছে। টায়াৰ লৈ কিনে আপুনি একো ভাবিব নালাগে। অ। হয়। Lapen brake ta disc brake, aphi aphrang disc brake, price বিষয়? প্ৰাইচটো ইয়াত ৰাখিছোঁ মই 45,000 including all paper. 45,000. 45,000. 45,000 pen normally nanglitum laso bike longpo jo. KTM ason, KTM nisina dekha pai bike. Mesen nang lage, mesen nang. ভাল লাগিছে। Chel, asapso ban chel chel apna dore kom long pedi. Lapu abangke hong si do. Labangke scooty. Yo, ekdom labangke asapso aram jum chet ko. দাদা, এইখন মডেলটো? Grazia. Oh, Grazia. Honda Grazia. Honda Grazia, so model ma neli ta ning tok, oh, black color jo. দাদা, এইখন ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যনটো কেনেকুৱা? ইঞ্জিন কণ্ডিশ্যনটো একদম ধুনীয়া আছে। ইঞ্জিনৰ কণ্ডিশ্যন লৈ কিনে আপুনি একো ভাবিব নালাগে, একদম tip-top condition, A1 কণ্ডিশ্যনত আছে। অ। এইখন প্ৰাইচটো কিমান পৰিব এইখন? প্ৰাইচটো ইয়াত ৰাখিছোঁ মই 45,000 including your tax. 45,000? হয়। ঠিকে আছে, 45,000। Mesen lang laso bike ta, scooty ta. তাৰপিছত এইখন Honda, হয়। CB Shine. Honda CB Shine DX. Labangke Honda CB Shine DX, হয়। এইখন প্ৰাইচ কিমান পৰিব? ইয়াৰ প্ৰাইচটো ৰাখিছোঁ মই গোটেই কাগজ পাতি লৈ কিনি, ইঞ্চুৰেঞ্চ লৈ কিনি 45,000। 45,000? হয়। Labangke ador kom he baru, 45,000. Lapen don mari labang do thulang labang CBZ bike, এইটো CBZ Honda. Extreme. CBZ Extreme. So bike labangke asapso ban chet lo anta. Double disc brake হয়, চাব পাৰে আপুনি। Double disc brake হয় ন? হয়। Disc brake abang lake aphi aphrang lo, এইটো মডেলটো? মডেল আপোনাৰ 13 মডেল হয় এইটো। 2013 model labangke. Asapso ban hoi lo এইটো। দাদা, প্ৰাইচটো কিমান পৰিব এইটো? ইয়াৰ প্ৰাইচটো মই ৰাখিছোঁ মাত্ৰ 25,000, গোটেই কমপ্লিট কৰি দিওঁ। 25,000 pen laso bike longpo. 25 একদম কম। গাড়ী একদম ফুল A1 কণ্ডিশ্যনত আছে, হ'লে মই আপোনাক ষ্টাৰ্ট কৰি দেখাব পাৰোঁ, চাব পাৰে আপুনি। Start. Self start ekdom running la, no? 25,000 pen laso bike longpo, kagos sob okay, 25,000 pen. Mesen lang, self sob okay. Engine pura একদম ইঞ্জিন সব ঠিক আছে। Engine ta mesen lang. Laso bike abangke sob pora kom dam tu এইটো দেখা সব পৰা কম দাম tu এইটো আছে। 25,000 pen longpo laso bike jo. Self start sob okay lang. Lasi don mari atum, nanglitum, neli nang, un-an ke nanglitum aphan laso video along nangpaklanglo. Bike, second hand bike, kolo abang nanglitum ning ketok mate aro bike to ani thakibo apuni. হয়, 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 stock টো আৰু আহি আছে, আৰু এদিন দুদিনৰ ভিতৰত। Lasi nanglitum nanghumri tha la Mahadeva Motor Used Bike along dak Kheroni thana adunghet lo. Lasi contact number along nang call iknoi. Jongsi nangli second hand bike nam ingtung laso video along nanglitum nanglang iknon lapen nanghumri iknon lapen description along full detail nangpithaipo. Lasi pini a-video ke la-ansi kangtonlo.